Saudara mahasiswa S1 Teknologi Pendidikan Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Selamat datang mahasiswa pada tutorial online sesi ke-6. Kali ini kita akan membahas terkait dengan penerapan teori belajar humanistik. Tentu mahasiswa sudah tahu terkait dengan teori tersebut ya. Kemudian, teori belajar humanistik ini memberikan konsep bahwa belajar itu bermula dan berakhir pada manusia yang belajar. Teori humanistik ini juga banyak bernuansa filsafat dan berfokus pada upaya memanusiakan manusia itu sendiri. Kemudian, berbagai teori belajar dapat kita pakai, asalkan tujuannya adalah membentuk manusia yang ideal. Saudara mahasiswa, jangan lupa untuk mempelajari materi inisiasi yang telah tersedia dalam laman tutorial online maupun membaca materi yang telah tersedia pada buku materi pokok BMP, teori belajar dan pembelajaran yang dapat Anda akses melalui ruang baca virtual Universitas Terbuka yang tersedia dalam laman tutorial online dan juga perpustakaan digital Universitas Terbuka. Selamat belajar mahasiswa, jangan lupa untuk selalu aktif ya, dan hindari plagiasi dalam menyelesaikan diskusi dan juga tugas pada mata kuliah ini. Sukses selalu untuk kalian semuanya.